السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله حامدا لله تبارك وتعالى ومصليا ومسلما على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن أَمَّا بَعْدُ وبهذا المتصل الى المصنف رحمه الله تعالى وَنَفَعَنَا به وبعلومه في الدارين امين الى ان فصل اي هذا فصلين كبانيه كان فك شروط الخطبتين Hining banyak-banyak syarat dua khutbah. Asyaratun panika At-taharatu anil hadithaini al asghari wal-akbari. Ropana soce dari dua hadas. Al-asgari Ropan hades asgar hades keni wal akbari ben hades raja Wattoha rotu ben soce anin najasati dari najis wisawbi edel merasakan wal badani ben kutena wal makani ben tempat. Wasatril amrati wasatrul aurati ban natafi aurat wal qiyamu alal atas orang yang mampu wal julusu bainahuma e antara na khutbataini fauqatu ma'ninati salati yatasanna oporanna tumakninah e dalam salat wal muwalatu ben ros bainahuma e antaran dua sebab wal muwalatu ben ros bainahuma e antaran dua sebab wa bainas salati ben e antara salat ila akhirih Para jemaah si emjaki sarang ajunan Allah subhanahu wa ta'ala Saampunnah putan kolubun pancenengan pertemuan sisa menuna ampon abahas tentang rukun rukunah khutbah Jika kak dito berlemak mungkin kita akan membahas syarat-syarat te sana dua khutbah selain rukun eka desa beda syarat yang harus dipenuhi oleh seorang khotib jadi ketika kolumen panjenengan kebetulan Eka Partajak aku jadi khotib, maka harus memperhatikan syarat-syarat buah khutbah tadi yang jumlahnya beda sapoloh. Mana bisa lah situng dari sesapolo kak Dinto? Tidak kita lakukan maka berarti dua khutbah kalau berpancenengan tidak sah. Mana beta esah, mana beta esah khutbana berarti pengaruh deka sah pun tenah sholat Jumat kalau berpancenengan. Ya, Karena penting kalau berpancenengan yang pun uh, apa andi ditugaskan atau diamanai menjadi khutib maka untuk memperhatikan itu atau bukan khotib jamaah misalnya beda khotib dekian beda pun apa yang tidak melaksanakan salah satu syarat kadito maka tugas pencenengan kalau ben pencenengan kaangkui mengingatkan makle pun apa khutbah nakla tadi khutbah sesuhiha seasah syarat pun apa kadito sesapolo Saya pertama at-taharatu anil hadatsaini al-asghari wal akbari. Seorang khatib qatu sacce abna. Saya maksud sacce dari hadas kini ben hadas ra hadas. Kempangnya tidak dalam keadaan taan di wudu dan juga tidak dalam keadaan junub. Jadi qatu sacce abna. Waktu andi u di wudhu ketika ah khutbah kan itu apa nafas? Khotib andi wudu. Karena dua khutbah kan itu sebagian ulama bimanzila rok antai ini nempati dua rokaat akatia sebade dalam solat duhur. duhur. Karena solat duhur kotu sece untuk melakukannya maka begitu juga dua khutbah kan itu khutib dalam keadaan suci andi udu bentak junub kelak. Ini kasih pertama. Saya nomor dua, eki. Saya nomor dua, waktu haratu anin najasa, soce dari najis baik edalem kui ang kuya khutipe. Betenna khutipe ben tempat khutbana. Kau tu soj, soj dari najis. khotib kui angkuiya kut soce saya kena dan kalau ingat bahwasanya disunnahkan disunnahkan ka angkui kalau berpancen kan itu andi kui angkui khusus untuk sholat jumat yang kita pakai setiap hari Jumat yang berbeda KALABAN KUY kui angkui selain hari Jumat. Berarti disunahkan kalau ben para jemaah nyapaki rasokan mulai atas sampai bebe khusus eyang kui yare cum cuma kan itu sunnah. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ANDIK andik gamis kadita iki saya COMAK ya sareng kanjeng Nabi tiap hari Jumat. Lebih-lebih seorang imam Jumat atau seorang khotib kadito. Kui angkuya, kau tu lebih fokus daripada makmumah. Jadi anjurkan khotib kadito. itu mana Kui angkui bahasanya kan itu bahasa kasar ten. Jadi angkui perhiasan ring laki, saya lebih diterima makmum. Nikah pun apa? Sunnah hukum Benih pas akhutba akatia antara kaum jangan misalnya. Leres asa, asa. Tapi eka bisa benda sunnah yang perlu diketahui oleh seorang khotib. Malah pun apa? khotib kak dito, tampil se akatia dari semak se makmum akhirnya penama makmum kadito makmum kadito ketika mendengarkan khutbah kadito beda perasaan lain ngolati khutib cok gentengah cok persena rasukena nah, kadito pengaruh dekah masuk na esena khutbah dekah para makmum dekah saya termasuk sunnah sehingga kena rasuk pilih rasukan -ken yang saya paling fokus di antara rasul sekalian disiapkan kaki hari Jum Jumat. Begitu juga para jemaah yang memiliki yang Allah Subhanahu wa taala. Tengate termasuk sepeda ke dalam kitab Dintok, termasuk saya perlu ejaga kangku khotib wa min dalika ayyakuna fihi azmun aj min azmil fil Oning kalau ben ngantar kadang lambat tau oning keng asli nama hunten keng mangkin kan kawinah, warang. Warang ini kan banyak kawin nah orang orang ini kan kawin mitasi nah pola apa pada tasfi terbuat dari gading gajah ini gading gajah otabena tongket kuk teku enak otabena ekoncok bebena kan itu apa terbuat dari gading gajah Keng mana bi omongan asli maka kali dah hukum manajis, hukum manajis. Anapa sebabnya, Eki? Karena gading kela epon tut semasa odi na kejena. Eketok ketika dalam keadaan ki odi. Ketika odi apa sah dari kejena berarti hukum makatie bobotan. bapak najis nama pun najis. Berarti mana Nabi pada orang nang kuitas B. Kemudian eka dinto na badan apa? Kedingnya. Keding gajah kaisar. Maka kan itu berarti apa tak pas eki khutbah. Eki apa yang berarti orang kan itu khutbah dalam keadaan apa tanah maka tak sah. Nikah. Saya perlu ekau ningi sar kelebun penyen ben salain najis najis selain kemudian e petenna kutus perse kutus dari najis kemudian e tempat khutbana Sampai pada beda oreng kumin khutib, a khutbah kemudian di tempat yang najis maka perlu kaangkui kalau ben pancenengan eki misalnya yang sebagai apa tokoh syang e, khidmah syanggup tidak ke masjid apalagi masjid harus memperhatikan Kak Nito. Cak sampai tempat yang dijadikan khutbah Kak Nito oleh khutib menjadi najis karena akan pengaruh keabsahan khutbah gila. Ini kasih pertama. Saya nomor dua. Saya nomor tiga wasatul angroti wasatrul aurati wajib seorang khotib toh notopi dekah aurada manabi seorang khotib kemudian ngangkui kui angkui se etangale e aurada maka toh bakal betal khutbana kemudian wal ben mancing alal Qodiri atas orang semampo si wajib seorang khotib khutbah kalaban mancing khotib, si mam, si mampo. tak angku khotib semam mampu mana bi mampu tak pun apa alungku tapi bagi yang mampu kena syarat khutbah kele, dilakukan kalaban secara berdiri wal wal julusu ban alangku bainahuma fauqa tumaqinatis shalah antara khutbah pertama masa khutbah kedua qatu bada pemisah napa engki eh, ditandai kalaban alangku khutbah pertama lastare kemudian khatib alangku sejenak seukuran lebih dari tumaqinah idil musalah Napa ukuran minimal dari tumak dalam sholat? Eki kadito mawasan subhanallah. Nah, kemudian Eka para ulama mengatakan disunahkan ukuran lama dari toju antara dua khutbah kerintah, seukuran kalau ben pancenengan maos surah al ikhlas kulhu Qul huwa Allahu ahad Allahu earth... samad lam yalid wa lam yulad wa yakul lahu kufuwan ahad. Huruf ongke boleh kangki melanjutkan khutbah sirmer dua, Bahkan seorang khatib ketika duduk di antara dua khutbah kadinta disunnahkan membaca surat al-ikhlas. Macam khatib. Jadi khutib kita dikatakan kadinta wa yusannu disunahkan, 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 aljulus disunahkan, Disunnahkan disunahkan, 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 sa'okoran disunahkan, disunahkan, al-ikhlas disunahkan, disunnahkan al disunahkan, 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 al, kela, al -ikhlas, ban disunahkan, disunahkan, Pas tambai kangkui memberi kesempatan deka jamaah untuk berdoa karena eboktona eh, khatib alongku kada termasuk tempat atau kadito, pada se mustajab atau bekto se mustajab. Kada para jamaah menjadi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian walmuwalatu bainahuma antara khutbah pertama dan khutbah kedua kan itu pun apa dilakukan kalaban rostrosan artinya tidak ada pemisah yang terlalu lama sehingga kena yang ke ikrot mengo atau meninggalkan khutbah yang pertama jadi mari khutbah pertama longku seukuran pembacaan kulhu kemudian langsung khutbah ke kedua. Kemudian antara khutbah dua khutbah kalau ben salat kan dilakukan secara langsung. Jadi lastare khutbah kedua langsung khutbah khutbah an kemudian langsung melakukan salat jum Jumat. itu para jemaah isi omje Allah Subhanahu wa taala sebagian dari syarat-syarat khutbah dua se parlo ekaoni eh, sarang kelebon panjenengan insyaallah rugo syarat-syarat yang yang berikutnya akan dijelaskan e eh, pertemuan sepak datang muka-muka Allah Subhanahu wa taala abaren istiqomah dak kelebon panjenengan sedaya dalam melaksanakan perintah Allah acuh dalam Allah ben muka Allah Subhanahu wa taala abaren ta kesehatan dak kelebon panjenengan sehingga bisa hadir salat berjamaah e eh, masjid kadinto kalaban Uh, Sampurna keingridan Allah Subhanahu wa Ta'ala, amin, amin ya Rabbal 'Alamin. Cukup sekali orang Perang Wabarakatuh dan kurang yang diutus wallahu muwaffiq ila aqwam alaikum Ta'ala wa Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi. Rabbil 'Alamin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana fa'alna وعلمنا الذي ينفعنا وزدنا علما وحتى نفع الله إنا نسألك يا الله حسن الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الفاتحة الحمد لله. اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اللهم صل على سيدنا محمد أستغرق.